Helo, Elen ydw i, dwi'n ddarlithydd yn Ysgol y Gymraeg a fi hefyd yw Swyddog Gyrfaoedd a Chyflogadwyedd yn yr ysgol. Gyda chynnydd yn y galw am raddedigion yn y Gymraeg ar draws ystod eang iawn o sectorau, mae graddedigion yr ysgol yn ddeniadol iawn I gyflogwyr. Mae paratoi myfyrwyr ar gyfer bywyd y tu hwnt i'r brifysgol yn rhan bwysig iawn o'n gwaith ni yma yn Ysgol y Gymraeg. Rydyn ni'n cynnig nifer o fodiwle sydd yn ymwneud â'r Gymraeg yn y gweithle ac yn y gymuned er mwyn eich helpu chi wneud eich marc chi ar Gymru ddwyieithog yr unfed ganrif ar hugen. Rydyn ni'n cydnabod pwysigrwydd a gwerth ennill profiad proffesiynol ac ymarferol o'r gweithle er mwyn gwireddu eich uchelgeisiau proffesiynol chi. Mae pob myfyriwr israddedig yn cael cyfle I ymgymryd â chyfnod o brofiad gwaith mewn gweithle sydd yn berthnasol I ddisgyblaeth y Gymraeg. Ac yn ogystal fe gewch chi gefnogaeth ac ymrwymiad drwy gydol eich gradd chi er mwyn sicrhau eich bod chi yn datblygu eich sgiliau chi sydd yn mynd I fod yn fuddiol I chi wrth I chi fynd ati I geisio am swyddi yn y dyfodol.